Mũtai wa maũndũ ma kĩũteti ovisinĩ wa President William Ruto, Karisa Nzai, nĩwavũthĩĩsya vanene ũneeni wa ũla ũnaĩ President Uhuru Kenyatta wa kũmenda amũika kwĩyumĩlya na kũkitĩa aki syoo. Nzai aiweta kana ũneeni wa mũthemba ũũ ũyaĩlĩte kuma kũla kwĩ ndongoi nĩkwĩthĩwa nĩ kũmaingĩanĩsya ene nthĩ. Nzai yu nĩwamakũlya amũika kũlea kũtũmĩka naĩ nĩ ateti kwothotheea nduuthĩ kana kũvalaany'a mũuo. Kũatĩanĩa na ũneeni wa minista mũveanĩ wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Justin Muturi ayumanĩa kĩko kya mwanae kũtekwa nyara, mũtongoi ũũ nĩwaweta kana ii nĩ siasa ite vala syĩ. Nake Angelina Mose nũkũtũelesya. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, mũtai wa maũndũ ma kĩũteti kwĩ President William Ruto na ũla nĩ Karisa Nzai nĩwaweta kana ũneeni ta ũũ ũyaĩlĩte kuma kwĩ mũtongoi ta ũũ, kwa kĩla ũkũweta kana ũvanĩĩte kũmaũthotheea amũika kũsyokea maandamano ma wanangĩko ta ala matwaĩĩsw'e mwakanĩ mũthelu. Ni jukumu, ni jambo ambalo si la heshima la kiongozi kusimama na kuambia vijana, "Kuanzia sasa tuende tukitafuta haki zetu kwa barabara." Haki haitafutwi kwa barabara. Haki inatafutwa na mpangilio, kwa sababu sisi ni nchi ya kidemokrasia. Nzai nũkũweta kana yĩĩ ti ĩvinda ya ndongoi kũmaingĩanĩsya ene nthĩ kana kũmavuvĩĩa mwaki kũtwaĩsya maũndũ amwe. Aimakũlya amũika kwĩthĩwa me metho maikatũmĩke naĩ kana kũtwaĩsya syĩko ila itonya kũvalũkya mũuo wa nthĩ ya Kenya. Na zaidi ya hiyo, vijana msikubali kutumiwa. Mtu mmoja atakwambia, "Nenda ukatafute haki yako kwa barabara," wakati yeye amekaa kwa nyumba yake. Wakati utakamatwa kwa sababu umevunja sheria, yeye atakuwa mbali. Tafuta haki yako kwa njia ya heshima. Kama una jambo, li-raise jambo hilo katika mahali ambapo inastahili na litakuwa taken care of, na tutawasaidia na sote tuishi na amani, tuishi kama Wakenya ambao tunashirikiana kuweka hii nchi yetu katika amani, ndiposa investors waweze kuja, utalii ufanye vizuri, vile tu, kilimo chetu kifanye vizuri. Mũtongoi ũũ ĩngĩ nĩwamakũlya amũika kũtũmĩa mĩtandao kwa nzĩa ila syaĩlĩte nĩ kana kwĩyũkĩlya kĩũkwati vandũ va kũtwaĩsya numano kana kũvũthya imwe sya ndongoi. Na tutawanyenyekea tu tukiwaambia, wazazi, tuambieni tu watoto wetu ambao tumewazaa na tunawapenda kwamba wajirekebishe, watumie hiyo mitandao kwa ajili ya kutafuta nafasi za ajira, kupata nafasi zetu za kazi kama taifa ziko kwa National Employment Authority. Badala ya kuanza kuweka watu majeneza, badala ya kuanza kuweka vibonzo ama vitu vingine, tutumie hii mitandao ya kuweza kuboresha maisha yetu. Kama wanaweza kuingia kwa mitandao kutafuta kitu ambacho kitawasaidia kimapato, itakuwa vizuri. Kuingia kwa mtandao kwa sababu za dhihaka, kukejeli watu, ni jambo ambalo halitasaidia vijana wetu. Ajira zinapatikana pale ndani ya mtandao. Benefits nyingi zinapatikana kwa mtandao. Ikiwa tutatumia mtandao vile inavyotakikana, ninaamini malalamishi mengi ya ajira ama kunung'unika kutapungua. O na wĩ vo nĩwakũlya ndongoi ila syĩ ivilanĩ kũmĩnenga silikalĩ mwanya imathũkũme ene nthĩ na kũthĩnĩkĩa maũndũ ala ene nthĩ maendee na kũmasukumĩĩsya. Vala wooneka aivũthĩĩsya minista wa ũthũkũmi wa ene nthĩ Justin Muturi kwa kũweta kana mwanae nĩwatekiwe nyara, aiweta kana ĩtambya yake nĩ kwenda kũete muutĩa wa kĩsiasa. Ni siasa ambayo inataka kuchezwa hapa kwa sababu Mheshimiwa Justin Muturi, yeye ako katika baraza la mawaziri. Ni mtu ambaye ana njia maalumu ambayo alikuwa anaweza. Swali ambalo linakanganya ni kwamba kutoka siku mtoto alichukuliwa mpaka siku anakuja kujibu ni baada ya muda gani? Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.